Турківський сон. Там РОВД. Заходим в сон. Лотерея надо легально, ма? Рухсат там есть варма? Гальми, можно. Халай бы месяц. Нету, нету. Это ерунда. Карна сезон срого, ма? Сезон, надо было, рухсат там надо варма? Осында болға рұқсат тамаларыңыз бар ма? Сонда, осында латуға қағазын жүргізуге. Соны өкілдер берді сіздерге. Акимат берді ма? Қағазы бар ма? Қағазы бар ма? Қағазы? Е. Оғдайын жүрмеді, мен өзім оғдайын жүрдем. Жас. Жас. Старшығым. Латоның мұнда ойнауға рұқсаттамасы бар ма қағазы? Білмейм, олар бізге жақпайды. Кім рұқсат береді оларға? Білмейм. Кімнен сұрап оларға? Соның бастығынан сұрамасаңыз, олар білмейм. Соның бастығы кім? Соның бастығы. Сол кісі біледі? Сол кісі сұрамасаңыз, енді білмейсіздер. Сіздер білмейсіздер. Жақ, немене?